Halo guys, kembali lagi dengan Bocil. Kali ini kita akan membuat truk penambang emas. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Oke, kita ada ya. Jangan lupa like. Oke, pertama kita bukan kita pasang. Kalau udah kita lihat roda. Buat sama tadi ya. Main di awal. Waktu ini masukkan ke nah udah nih udah seperti ini.
kita dua gitu, dua lagi, kita sampai ke sini.
bisa mencari emas. Kalau sudah sikat kalau kurang blok dia juga. Oke, kunci dan selesai. Makasih ya, ini dia untuk penambang emasnya udah jadi ya. Oke, terima kasih yang nonton ya, jangan lupa di subscribe ya. Oke, dah.